Хасер информационный берин керогот студия Елизавета Васильева Ютюгене. Аспут суккага республикага эби 37 коронавирус табыта бигергенне. Жеголору режиме толору билдирилген турарын хиленилях бунларга туэргене биектергер саңа хачақтар холоқтонулар. Сунтар лунгар саңа туту тетимнехтик бараш. Бүгін сахасыргер үрі күне беледілер. Бастатан туран көмел муғын қамсағының білігіндерәбін. Қалымы рүске ұтағыма үрден, орты қалымы аэропордың балағата ұға барды. Манытәңе қоракқа 5-10 кейі олырыр 12 тәлгені культура паркатын қазды ұлысаны ұылла. Итен олы бұйы денсерге қары онынан турар, манна хаспыт күнттен муғы 5-ті әстерділер. Ұтағыма бүгін кейі құтталақ кербейіне 4 сантиметр ағаран, тұғыншы күйіз 4 сантиметрге тәңнесті. Опсай местетігер 4 тонна дәлбіті бір бәсістібені ағалылар. Әбей көмеғо жықұлскайттан сөмелі өткөт ұйға. Орайон жағалтыта бұғыты күйірдіге анан тұғыншынан күмақтақ мөхәтчігі тейтерді. Ус ола бұйыл қасты күнінен әрдер ұлын сөп. Бүгін кейі қытылы бәрі-беркелей номну бір паром жықұлскай халыра бәсті қайысқанан аттаныға. Үлейттер ұу ағаларын күхінгі ұғын тоқты бұл кәнне, жону сәргені темір көліні тағарға бәлемне әтлер, үлі түмігін аналқамы ғия бігергетті. Дейі тағы коронавирус тарғаныдың боқсор тұғыттан Распатрибнат зоры етін кәрдейтін тұтуған оңы ұлуға. Жағалыру режиме толору білдірілен тұрар. Нәйленілі бұнларға онна суала ие суық тәйетші сытар сірге керсібет жүгасты муниципалінің тәрілілерге. Аты әрген әбиектергер саңа қатчақтар олықтонулар. Бұт оғынаны яққа бүгін Айса Николаев елі батта ата. Документ оран ас онна олыққа жаққа бұхатшы тұттулар таба армаға ғына итенне туспа тұрар аты әрген кенлері улусаттан керер туспа аннақ болалар әрденір. Мағағындарға әлбәқ кейтәнге мұстара бабулар. Маны тәңе күлейді тақсарға иккеттен әлбір көңілләммәт. Маны қатын жонтоны 1 метрі кәріңе ұрақсыл жақтақтыр. Оғы оңыр бұлы хаққатын оны жон сәрге тоғырғы мұстар сәрін тұмнар ордық. Аспыт суққаға республикаға әбей 37 кейі коронавирус табыта бігергенде. Бұт оғынан Елдархан Айсы Николаев эпидемиологическа балығыне туынан брифинг кемігер етіндерді. Жүгіскәге бие 30 кейі оны тағынан таттаға мирінәге қаңаласқа, онына мәңе қаңаласқа әбей ғырыйдылар. Республикерінен опсайы 997 кейі коронавирус тата, 210 кейі үтверді. Ситуация у нас достаточно стабильная по коронавирусной инфекции. Общее число инфицированных по республике достигло 997. За последние сутки 37 новых случаев, из них 30 по городу Якутску. Хочу заметить, что в целом у нас идет определенный спад. Мы уже с 17 мая фиксируем число заболевших, прирост заболевших за сутки не более 5% по республике. Вчера впервые так называемый коэффициент распространения инфекции, который замеряется Роспотребнадзором, он у нас впервые упал ниже единицы. Это такой обнадеживающий фактор. И второй день подряд у нас число выписанных из больниц превысило число заболевших. Это тоже очень важно. Вчера у нас из больниц республики 43 человека выписаны. Намылығын салбан нелеген қоңыр бейсәлейнетігер Елдархан ұяғынан қарантын режиме лоқтонны. Сухал штабқы етінер біттірінен бүгін салбанға әмчеттер онына изжала министерствотын үләйттері көттілер. Намылығығар өске әбіт бұғы майгытуғынан сихили ұлыстағы бір иделяғы Мүнерген Романова кепсеға. Кәнеке күндерге коронавирус аналыға көрдер бүтінен сүйтбе ағыз кейхі ғылжы бары білінне. Ол егер аңарда салбақ нәхелегер сүйтбе түйет кейхі ғылжы бұд. Салбаңы 310 кейхі, ол егер ағығын ағыз оғылырыр. Бастықы ғыры білләтін күтті тұта медицина бірігәді тәтей біте. Алтта медицинс көлігін бар бұты, ол бұғығыр терапия бара, сонда педиатр бара, сәмен барында тоғы дейтер оғылар әме құтталлақтар. Үндегінен местетігер ғамы құтталы білген віне бәлінішіне пневмониялық жонуры бағар ағынден. Ұлыстағы соғалыста бұғарытынан ұғырғыны чәпчілігі қағарынар жон местетігер әмтенелілер. Оттон ғырған тұрықтағы жону санитарнай рейсінан тастылар. Бүгінгі күнге төт рейс оңғылдан салбанктан сәтті кейкелілі. Бұ нәхелекке оскола дистанционы өреққа көсті оннаға тәрілті барыта сабылынна. Самай ұнттан білген едді білбіттен дезинфекция ұңыз тоқтақтар, бастан бедерін көстерінен ұңыз толыралар, ол тағынан ұлыс білген жағынан бірге әдегіттен, онына бұл үсті нәхелеге бартын дезинфекция олады.
дезинфекция моторохта. Коронавирус контролю тегурик сукалага стабны хилени сирахтаг болутугар арас юриттяг лениудар. Убистерите джигал лоран уледир режимне коспите. Күннете олорор джейлери дезинфекциялылар. Суяр растыр улага эрел уаннан намкамун тепленерга теринте улехтере салжаллар. Сетте уан тюет кехе волонтерской көмен оңорор. Бородуктага МК барыта 599 саяпка килбит. Коронавирус беретемит нехелектерегер бородуктаны тирдей көмете оңхолунна. Он бит гнчаттан тахса маска тигилинне. Билинги тургунан обсерваторга сүйтбе үскеге олор. Электрик кердаларнага оны теңе Жакускайнам аяннур солунан жону тахар таксилар онна автобус сырылара токтотулумнулар. Ырак нехилекке ыры өрө турбута тастан кири болар. Бу түгөнүнөн эпидемиологическое силестие бара турар. Юрган Романова, Иннокетикер Шапкин, Саха Телевидениете, Намулуха. Онтон татылуугар 4 кигер идда. Контакттар жонтон анализылы салханар. Бутугунан улус оперативный штаба билиннереш. Асмага гынуттан ураты ты эрген сере сабылынна. Опсастыванны серге сирей маскалах, берчакелах сылжи ирденер унна күске контролынар. Күн бүйінгінен 15 кеге обсерваторға ғытар. Балығаға ағыз кеге ғытар. Онны самоизоляцияға бұл үлжігі жөні ғытар контакт аспыт жон. 115 кейтер. Так, ағыз кей балыға тарыттан ұмайығы үнді бет бәғаға кей кейтер. Бүгін асырда бір, онында бұл беттен кейші бір анализ положительный ден кәлден оның барыта 4 кей коронавирусқа положительный реакциялақ. Бұл бетер официально 4 кейге жүгіттен ағылар. Оннотон бүгүн утта контакт аспыт жөн нугатара үле барар анализдер багаа болгон түрдө билген эмне анализ үгүтө бара турар тубарта шүштен такса анализ болгонна багаа алды утта коракка бар буттара онда бүгүн улландан эмне коракка бар ихтара оннотон билген эске бит ситуациянан бебезин карастанабыт жөн бунун карастыбыт дорогой эжин. Тогда андой дурнен коронавирус пандемия татурдар халмах костурал роса кампания сахасерин каанатыгар дивиденд төлөргө белемин билдирди. Пандемия баарынын бүгүннөргө кампания кетен көрөр себепте ылынна. Былырын төгөдө устук сыластырал роса үпөттүгөр үтө түмүктөр сетиспите. Онун 2019 жыл 2 саңарын түмүгүнөн республикага дивиденд төлөргө баардылар. Прошлый год для компании был достаточно успешным, и мы заплатили уже 30 миллиардов дивидендов. И дополнительно выплатим по второму полугодию еще 16 миллиардов рублей. Доля Республики Якутия и алмазоносных провинций около 16 миллиардов рублей. Эти деньги пойдут на, безусловно, бюджетные нужды республики, бюджет которой и так пострадал от последствий коронавируса, потому что не только в компании «Алроса» развиваются определенные тенденции с марта этого года, но и по ряду других отраслей. Но эти деньги, я уверен, что грамотно будут направлены на соответствующие нужды бюджета Республики Саха-Якутия. Кирбит үпқарчы өссі қанна тұрылларын онына кампания білінгі үлетін қапнағын туғынан сақа телевидениетін эфиригер сарсын ұмайын сүрбекіз күнігер кеғе 16 час 30 минутаға онына субботаға күніз 1 час 4-5 минутаға кампания генеральный директоры Сергей Ивановтың интервьюны көрер күтігер. Үңрабын. Салгы ойур баһарын балагыннета бүгүнгү тургунан республика өрнөн 16 баһар умайыр. Суукка эгер 5-10 турда итенне кини муллардылар. Нехиленилак буннарга онна экономика объекттергер куттал суахабат, оту боксор үлага 9-10 кихи 10-10 сетте техника сылжар. Чолан ус алдан улугун контролга туталлар, манна 14 гектар серге 2 баһар бар. Атын соңнарга госуслуги порталга үхүттен эсеттетигер дери саастак ого төлөбүр бери серви өлөлөйдү. Бүгүн Сарсырда республика үрдүнөн номну 5 тыгынча куугарар саяпка кирде. Бул харчыны ортодо куоттара тийинен олору кемейгер тийбет же керген үхүттен эсеттетигер дери саастак оготугар актырын сөп. Төлөбүр быйылгы сыл 90 бастыгы күнүттөн агыллан муньюллан келиэга. Быйыл пандемия содулуттан үгіз регионларға үйерек әрді тоқтауды. Оның оғылар жеғылар боққы тағыржы тақсылары үксен ұры тарғаны да түргетәді. Оғылар жеғыларын жырықтағы болуларын тұғығар арас дистанционай сыңелан көріңін тобылу ақта ақпыт. Оғылар бұтын оның жырықтық тақпыттен үлдархан бүгін өрін әчілер сайынғы сыңеланларығар тұғыламын мұн яқатты.
Эбенеттеқа сақасыра Татарстаны, Москваны, оны да атын регионлары кытта тенге дистанционны юрақты әхіне тәрейге бастыңдар кеккелергер кирді. Быйыл сақасырға Росқолына ғыстығынша керенге ғой бүтерер, шаунтон алта тұғыншатын тақсы ғой үрдік өрақ қатыгар тұттар сарбыланнақ. Онтон күн бүгін бір келімек сәмені тұттары болжығы бұғарылан ек. Сонтар лұғығары саңа тұту тәтімді әқтік барар, сейлі бейге ұлыстағы корреспондент Мария Кабелянова әбілімді әбіт материалар көрін. Олықта олыттар күннеті саңа жені тұтан жәндетер сыйлақ үлелергер турналар. Ақсынеге өліға керектәғ 200 жүрдің местілі ауяңы тас мостыр өтін сабағыңа бәйбет олыттар бұд күйі құты үлелей сылжылырғар түбәсті бет. Кәлі олыттар онша ол бар, вихабилиттен ебаттан. Онтар олықта олыттар бәйбет боланы жәме онша болын үлелейдер. Абағы төлбетігер барағай ұяны күтті ұлу сөбінен культура онына спорт кейінен тұтуыта барар. Білекен кейін тұтуытығар ақылатын бет оннағын түміктенне. Ондың қарбақ тұрықта жәлері көрі тұсқолынан сұнтар нәйлегер үз же тұтуыта тәтіміне ақтық барар. Сұнтар нәйлегер үз же тұтуыла тұрар. Білекен кемеқа әлімнерге онына тойдаққа тұтуылан кейректәқтер бұйыл. Так, онына бұйылғыттан кеме кутанага он аллаңа агаланыктахтар. Онун инде боча үчүгэй күчтэй агойлар бара тураллар. Аңардыс улус кенигер үлүгэрдэ тутуу үлэти бара туран көрөн карау берер. Онтон бужиа кирехтэ жон үс бүк үйрэнер дахтыра. Билигин дойдур дүнэн ыырхан кемге тутуу материалын келиите барыта үлэхет тийбете төһөдө күчүмайдаак боллар сака болоттара үлө үйгер сылжылара керексе биллэк. Жылой дом быйыл үсабиэм барыта городтан калага жабыт комунан 12 кебит. Сәді білікті әқпетті. Ұнтартын балырды? Ұнтартын балыры. Үлі үшуге сынап жәнеті үшуге барыды. Онан үштігінік бар әқпетті. Ұлы сүрдінен бұқырдық сүрбетші бейік тұтудың өте барар. Онына сүйі сүрбе берке үлелей сылжырдыдан сүйі сағыз олықтақ сақы олаттыра. Қата бүрікен тұрабалығын еттен олаттыр бұд үлелейір қақтанылар, онына тұтуға ұлсан әрелері, өрдер. Маны әтенін дақтыра. Куағаған әмей өчігейді әқтен. Мария Габилиана Биыл тыгын оңюларын көхер бөккө толору көрі чүлэх ыытары бұланылар. Бұ тұғынан спорт Якутия қағыт сұруер. Джон Сергей Долгүйе көтер күрақты етін сайын болбатағына көн ыытық бүттен Куарат спорт көправлені тайтын әрәш. Олар ән керси болар сірі болжоға шол қайдын әлік. Күрағы әйір көхер ұртуынан әйті көті ғолубәттен бәлетілдер. Бұға қолонтың ағына күрақ күйін ұрын амырындағына жүкузқай Куарат күнін итінен ұтылын сөп. Білінгеті әтігін оңюларын финал ғарбылырыңы қайлақ Егор Филиппов, итенне национальная многоборья, бұйылғы чемпионлар Владимир Федоров, онына Алексей Уваровскай кыттар бір аптақтыр. Әбей кыттын бағалақтыр сүймердер түйімәғи ағықтырынады. Бүгін сақасыргер ұры күні бәлетінер. Бүлі қортыны лоқтағы Мария Васильева ұрыны ұмы оңыстын күн бүгіндері ұлы тойы салжыр. Александра Хабычарова сюжетін сәрген. Мария Степановна отай красаға ғармар фырғытыны лабыдын қандымны бат. Ол кене орайон кейінен үрдікі сығынатығар ан бастан тақсағына әте. Онтан ыласетті онтан тақсасыл аста, оттан кене олын қоғыт ағатыттану жордабыт көміс қолаға білеген дағаны чүкдарын олырыр. Кене аттыңда ұры Мария бүліте ағаны родынай қорқыттылаға, отчыттан батшаға дере ұрыны ұмы оңыстан келлі оғыларын сенлерін ұхыйдда. Күрәхіттемін нәчанай кластан ұлдыр болбытым онына манна. Блюга киллерендер туака фестивалга лаптарам. Чо антам беттах мен ири олгамар кеволан. Билин батчанга дели улдыжавын. Мария Степановна угурочут берде. Ону тенге жогус бизнес теринен бейе кыгынан дохот киллеринер. Ол курдук тергенин хигер кыра жейлери туттаран аян жонун коннорор гостиница үлелетер. Огурсулар бен олар дайжавын өтін ағияға антан титимнер дебіттерін ағияға пака алыртым. Оннан кабачоктарын атын үнәйлерін тахарықпыд әрі едді. Бақа айты күрелері тақсалар. Тағыты құруы марқуы барда ғылан бәлем ғыталар. Бұ күрі бизнес бінен оғылып барды күмілі өвін. Бәбітті бұ әтәңгай отта дейуі тұттан олар ұбыд. Еті күрді күн бақойы суық ұры Мария. Бастың әпшественеца әйіғас әбе істің жүйеге қас үйінер күні ұрынан көрсір әдерді әртшіменен қолы бұр болар. Александра Хабычарова, Саха телевидениеті, Бүлі Луха. Соның мұт етіннік бары ерденер мерелері тұтуға сылжың, чәген болың көрсі қадері.